Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in Sara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye, Naab'aleb' li b'oqb'ileb', ab'an ko'xib'eb' ajwi' li sik'b'ileb' ru. Yooko chixk'eeb'al reetal naq li Qaawa' Dios moko ka'aj ta wi' naxra li poyanam, nakooxb'oq ajwi' rik'in jo' xchaq'b'enkil li rahok li naxyeechi'i qe. Ut chiru li kutan a'in yooqo rilb'al chanru naq laa'o jo' poyanam naqatz'eqtaana li qab'oqb'al li naxk'e qe li Qaawa' Dios. Sa' li hu Mateo 22, 1 toj 14 naqataw jun li jaljo'kil ru aatin li kixseeraq'i li Qaawa' Jesus, jun li sumlajik. Jun li awab'ej kixtaqla xb'oqb'aleb' naab'aleb' li rula' re naq te'tz'aqonq raj sa' li nimal ru ninq'e a'an. Ab'anan ink'a' ke'raj xik. Li awab'ej kixtaqla xb'oqb'al jun sut wi' chik eb' li winq a'in ut a'aneb' ink'a' wi' chik ke'raj xik sa' li ninq'e a'in. Wankeb' li ke'yehok re, Xik we sa' link'al, xik we xb'aanunkil junaq lintaqlankil yalaq k'a' li ke'xye xb'aan naq ink'a' neke'raj xik sa' li ninq'e a'in. Sa' li hu Mateo 22, 6 naxye, Ut eb' li junch'ol chik ke'xchapeb' li xmoos li awab'ej, ke'xhob'eb' ut ke'xkamsiheb'. Toja' naq li awab'ej kixye reheb' li xmoos, Ak k'uub'k'u li ninq'e, ab'an li wula' moko xk'ulub'eb' ta chalk. Ayuqex b'i' sa'atqeb' li xxala li b'e ut jo'k'ihaleb' teetaw b'oqomaqeb' chaq sa' li ninq'e. Mateo 22, 8 ut 9. Taqak'e reetal arin chanru li b'oqom li kixb'aanu li awab'ej a'in re raj naq te'tz'aqonq li ula' a'in li jo'k'ihal li te'k'uluq re li xb'oqom sa' li ninq'e. Ab'anan ink'a' ke'raj. Toja' naq li awab'ej kixtaqla xb'oqb'aleb' li wankatqeb' sa' xxala li b'e, a' yaal tana ani te'tawe'q chaq aran sa' li b'e, b'oqb'ileb' re naq te'tz'aqonq sa' li ninq'e a'in. Ab'anan, li awab'ej kixk'e reetal naq sa' xyanqeb' li rula' wank jun li maak'a' li xb'aatal li xk'ulub' raj wi' ok sa' li ninq'e. A'in naraj xyeeb'al naq li ok ajwi' sa' li ninq'e Tento ajwi' naq ak wanq li xb'aatal re naq taaruuq chi ok sa' li ninq'e a'an. Ut li Qaawa' Jesus kixraq li seeraq' a'in chi jo'ka'in, xb'aan naq naab'aleb' li b'oqb'ileb' ut ko'xib'eb' ajwi' li sik'b'ileb' ru. Mateo 22, 14. Qilaq, k'aru naraj naxye eb' li aatin a'in? Ma ink'a' yalaq ani truuq chi ok sa' li ninq'e a'an b'i'? Ma sik'b'ileb' tab'i' ru? Chanru naq taqanaw a'in? Qak'ehaq reetal, naq eb' li sik'b'ileb' ru a'aneb' tz'aqal li neke'k'uluk re li b'oqom a'in li nak'ehe'k reheb'. Jo'kan naq li jo'k'ihal li neke'k'uluk re li b'oqom a'in a'aneb' ajwi' li sik'b'ileb' ru, naraj naxye li ke'xk'ul li xb'oqom li awab'ej. Qak'ehaq reetal chanru naq li Qaawa' Yos junelik yo chi qab'oqb'al, naxb'oq chixjunileb' jo'k'ihal li te'raj, ab'anan Wank ajwi' jun chik li xkab' li k'a'uxl li tento taqataw ru, ut a'an naq li qab'aatal tento naq akaq re ajwi' li ninq'e, akaq re ajwi' li hoonal a'an. Arin naqak'e reetal chanru naq li Qaawa' nakooxk'e chi wank chi ach'ab'anb'il, nakooru chi wank jo' naqaj laa'o ut maajun wa yoo chi xminb'al qu. Ra tz'aqal rab'inkil, ab'anan chi jo'ka'in laa'o yooko xtz'eqtaanankil lix rahom li Qaawa' Dios. Eb' li sik'b'ileb' ru chi jo'kanan, a'aneb' li xe'xk'ul li xb'oqb'aleb'. Wi xak'ul laab'oqb'al, anaqwan k'aru nakanaak aawe? Xsik'b'al laab'aatal, xkawresinkil aawib' re tz'aqonk sa' li ninq'e a'an. Chanru taanaw laa'at anaqwan naq tattz'aqonq sa' li ninq'e a'in ut chanru naq taanaw naq wank chik laab'aatal li taak'ulub' wi' ok sa' li ninq'e a'an? Nawoyb'eni naq chiru li kutan a'in Toona'leb'aq chirix chanru wanko laa'o chiru li Qaawa' Dios, chanru li qayu'am, ma saq li qab'aatal, ma yooko chixkawresinkil qib', ma yo'on wanko xk'ulb'al li b'oqom a'an li naxk'e qe li Qaawa' Dios. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut nink'e laa b'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.